Söyler misiniz? Annemin burada başına neler geldi? Ve annemden bana kalan evi neden satın almak istiyorsunuz? Annenin burada tatsız şeyler yaşadığını ben sana daha önce söylemiştim kızım. Ama tabii sen üzülme diye detayına girmedim. Bildiklerinizi duymaya hazırım. Bir dakika. Ben önce şu ev konusunu bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Ben yanlış mı duydum? Siz Gonca'nın evini satın mı almak istediniz? Baba? Ben de Hidayet'ten duydum. Gonca İstanbul'a gidiyor, bu ev satılır dedi. Ben de bir teklifte bulundum, bu kadar yani. İyi de Gonca geleli daha 3 gün falan olmuş. Hayırdır? Ne bu acele? Canım, aceleyle bir ilgisi yok ki. Ticari bir faaliyet bu, o kadar. Hidayet Bey teklifi ilettiğinde ben dönmeye karar vermemiştim ki. Size neden döneceğimi söyledi acaba? Vallahi onu Hidayet'e soracaksın. Yok. O evi almak için özel bir sebebiniz olmalı. Yani başka türlüsü mantıklı gelmiyor. Benim için ne özel sebep olacak? Yani anlıyorum, senin için duygusal değeri olabilir ama... benim için sadece o ev bir yatırım aracı, o kadar yani. Halil, o ev için verdiğin teklifi biz de bilseydik keşke. Böyle habersiz kalmaz. Gonca Hanım'a mahcup olmazdık. Ya evet baba da, ama Gonca da net bir cevap vermediği için ben söylemedim sana. Hidayet Bey'e cevabımı net bir şekilde iletmiştim ben. O evi satmıyorum Halil Bey. Ve ne olursa olsun satmayacağım. Öyle mi? İyi. Abi, bu bahsettikleri ev senin çizimlerini yaptığın ev değil mi? Aynen canım o. Belki bana söz düşmez ama sonuçta bu ev eski püskü bir köy evi değil mi? Niye bu kadar gündem oldu? Dediğiniz gibi. Size söz düşmez Ece Hanım. Çat kapı geldin kapımıza. Başımızda böyle sorgu hakimi gibi dikildin. Bak susuyorum ne zamandır. Ama kızım misafirsen misafirliğini bil, tamam mı? Anne tamam, sakin ol. Gonca sen de. Tamam, haklısın. Ortada garip bir durum var. Ama böyle karşılıklı birbirimizi suçlayarak hiçbir yere varamayız. Toprak sen karışma. Anne. Evet kızım. Demek annenle ilgili her şeyi öğrenmek istiyorsun. Tamam. Ben sana anlatacağım bilmek istediğin her şeyi. Canan, Yok. Hazırım. Dinliyorum. Bir kere her şeyden önce bu konu babanı Tahir Bey'i de çok yakından ilgilendiriyor. Canan. Misafirimize ikramda bulunmayacak mıyız? Bir çay, kahve falan. Şu an sırası değil. Bir şey istemiyorum. Teşekkürler. Canan Hanım? Annem burada başına gelenleri en iyi siz biliyorsunuz anlaşılan. Neymiş babamı yakından ilgilendiren? Söyler misiniz? Gonca biraz konuşalım mı? Bir dakika, annenle konuşuyoruz. Tamam ama bu şekilde gergin konuşmanın hiç kimseye faydası yok. Ya geçmişte neler olduğunu bilmek istiyorum Toprağım. Evet. Ama rica ediyorum lütfen. Lütfen. Alo. Arda. Gonca taksiye atladı gitti. Ne demek gitti Tahir amca? Başına bir iş gelmesin. Atabey'lere gitti. Ben kızımı biliyorum. Gidip hesap soracak onlara. Başını belaya sokacak. Şimdi yoldayım. Atabeylere gidiyorum, tamam mı? Tamam geliyorum ben hemen. Arda nereye gidiyorsun? Gonca Atabeylere gitmiş. Ortalık karışacak. Ya bak gerçekten bunlar ne zaman hayatımıza girdiler, hayatımızı mahvediyorlar. Tamam hadi hemen gidelim. Dur, hayır. Seni otele bırakacağım. Hayır olmaz öyle şey, ben de geleceğim, yürü. Zeyno, bak neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Ben seni haberdar ederim.
İyi tamam. Tamam hadi. Evet. Tamam. Bak anlıyorum. Ama bu şekilde olmaz. Bu şekilde ben de şaşkınım ama bu şekilde hiçbir şeyi çözemeyiz. Hayır, asıl bu şekilde çözülür. Geçmişte olup biteni ancak bu şekilde öğrenebilirim. Aklındaki nedir? Bilsem, bilmiyorum ki. Bir gariplik var. Annem benim annemden nefret ediyor ve nedenini de bilmiyorum. Anlayamadım bir türlü. Canan. Canım bak rica ediyorum. Yalvarıyorum sana. Bir çuval inciri berbat edeceksin Canan. Sen hiç konuşma Halil. Beni sen bu hale getirdin. Ben bilmiyor muyum? Senin hala aklın fikrin o kadında. Bilmiyor muyum ben? Babamın yanında konuşturma beni. Kızım, meseleyi büyütme. Çok ağlayan gözünü kaybeder derler. Sen şimdi bu kıza her şeyi anlattığında en büyük acıyı bizim ailemiz çekecek. Doğru söylüyor. Dedeciğim tam olarak neyi biliyoruz da neyi anlatmıyoruz? Arzucuğum bu çok eski bir mesele. Sen kendini üzme bu konularla. Yani o zaman Gonca gelip size hesap sormakta haklı. Gerçekten bilmesi gereken şeyler var. Yok babacığım, ben gerçekten çok kararlıyım. Madem bizim hanemize kadar gelip hesap sorma cüretini gösteriyor, o zaman ben de anlatırım her şeyi. Sonra ne hali varsa görsün. Baba. Gonca'nın ailesiyle bizim ailemiz arasındaki problem nedir? Annen benim annemle küs olduklarını söyledi. Canan Hanım, annemle neden küstünüz? Canım, senin annenle bir tek ben değil, cümle alem küstü. Neden? Suçu neydi acaba? Vallahi suçu günah boynuna. Ben o kadarını anlatamam ama bak düşün ki cümle alemle kavga edip küsüp ta buraları terk edip İstanbul'a kadar kaçacak neler yaptı, ne olaylar oldu. Gerisini sen düşün artık. Neymiş o fena olaylar? Yani hadi benim düşünmeme gerek kalmadan siz söyleyin bana. Neden gizli kapaklı konuşuyorsunuz? Anne gerçekten ben bile sıkıldım artık bu durumdan. Tamam. Hazır mısın güzelim? Anlatayım ben sana hepsini. Canan, yeter. Ya bu hanım kızımızı kimsenin üzmeye hakkı yok. Değil mi? Rıfat Bey, nezaketiniz için çok teşekkür ederim. Ama ben duymam gereken her şeyi duymaya hazırım şu an. Tamam. Aç kulağını dinle o zaman kızım. Senin o annen var ya. Canan. Canan. Gonca, Gonca kızım. Babam. Baban mı? Kızı yetmedi. Bir de bu babası çıktı ya. Gonca! Ya bey amca bir dur. Çaldın kapıyı, selam verdin, açtık. Değil mi? Ne yükleri veriyorsun içeri? Ha? Gonca, Gonca kızım. Gonca, Gonca neredesin Gonca? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Bırak! İyi misin? Kızım, iyi misin? Ha? Yavuz bırakın, Yavuz bırak. Bir şey yapmadın. Ne işin var senin burada? Hadi yeter gidelim. Ha? Gerçekten de yeter. Susuyoruz, ediyoruz ama sen nasıl gece gece gelip benim evimi basıyorsun lan? Ha? Bana bak Halil Atabey. Her şey senin başının altından çıkıyor. Kızımı rahat bırak. Onun kılına zarar verirsen var ya öldürürüm lan seni. Baba, öldürürüm seni ha. Öldürürüm lan bırak. Ne diyorsun be ha? Ne diyorsun? Tamam. Yavuz, atın şu adamı dışarı. Atın dışarı. Atın. Yavuz. Sen nasıl tehdit edersin beni ha? Nasıl ailemin önünde beni tehdit edersin? Baba tamam yeter hallediyorum. Neyi hallediyorsun be? Neyi hallediyorsun? Adama şöyle okkalı bir tane çakamadın bile. Halil, Halil içeri. hadi yürü. Yürü. Baba canımı acıtıyorsun. Canımı acıtıyorsun diyorum. Ya namussuzlar. Ben onlara göstereceğim. Arzu Ece ile siz içeri girin, ben hemen geliyorum. Ne yapayım? Polise haber vereyim mi? Gerek yok Yavuz. Sana ne dediler ha? Ne dedilerse hiçbirine inanmayacak. Ya sen niye benim sözümü dinlemiyorsun? Niye bu Atabeylerin kapısına yamanıp duruyorsun? Yamanıyorum ben. Yamanıyorum öyle mi? Bu Atabeylerin sen oyuncağı ol. Bırak artık şunları. Abartıyorsun. Abartıyorsun. Bu kadar da fazla artık. Hak etmiyorum ben bunları. İstanbul'a falan da gelmiyorum.
gelmiyor, anlıyor musun? Gonca. Ben annemin evinde kalacağım. Rahat bırak beni. Rahat bırak. Senin ne işin var burada? Tahir amca çağırdı beni. Beni annemin evine bırakır mısın? Olur. Toprak, hadi. Seni bekliyorum. Kapat kapıyı Yavuz. Hepsi senin yüzünden. Bir kızın peşine takıldın gittin. Adamın biri gelmiş benim evimi basıyor. Ne diyorsun baba ya? Sen kızın evini almak için Hidayet'i sıkıştırmasan bunların hiçbir başımıza gelmezdi. Adam geldi o kadar bağırdı, çağırdı, tehditler savurdu. Sen ne biçim evlatsın be? Lobut gibi durdun orada. Halil amca yapmayın. Lütfen. Toprağa haksızlık ediyorsunuz. O adam gelip saldırdı. Toprak durdurdu onu. Neyi durdurdu be? Neyi durdurdu? Adam tehditler savurdu sonra da çekti gitti. Ne yapsaydım? Senin yaşında adama bir tane vurup yere mi serseydim? Yapsaydın. Babanı korumak için, haneni korumak için gerekirse yapsaydın Toprak. Yok artık anne. Abim öyle bir insan mı? Ne dediğinizin farkında mısınız ya siz? Anne benim sana bir şey sormam lazım. Geçmişte Gonca'nın annesiyle senin aranda ne geçti? Herkesten önce bana söylemen gerek bunu. Sen utanmadan bir de annenden hesap mı soruyorsun? Yok yok. Oğlum bile bana böyle davranıyorsa artık söylenecek hiçbir şey yok. Anne yapma ama gözünü seveyim ya. Bir kız yüzünden bütün aileni karşına aldın. Yazıklar olsun sana be. Halil, Canan. Yüklenmeyin çocuklara. Gelin benimle. Anne. Yapma böyle. Gözünü seveyim. Lütfen. Gonca kötü biri değil ki. Sen hala Gonca mı diyorsun oğlum? Ben oğluma derdimi anlatamıyorum. Ben oğluma derdimi anlatamıyorum. Yürü Ali. Abi. Bari anneme karşı savunmasaydın şu kızı. Çok üzüldü Canan teyze. Çok. Ece sen zorlaştırma bari işleri. Ben mi zorlaştırıyorum işleri? Keşke işleri benim değil de o kızın zorlaştırdığını görebilseydim. Ece abla haklı abi. Gonca'nın adını duyduğumuzdan beri konağımızda huzur kalmadı. Ve sen buna rağmen hala o kızın tarafını tutuyorsun. Niye onu savunuyorsun Toprak? Neden? Ben kimseyi savunmuyorum. Sadece haksızlığa karşı duruyorum. Adaletli olmamız lazım. Adaletli mi? Adaletsiz ne yapmışız ki? Kıza iyi davrandık, kızın babası gelip konağımızı bastı. Bize tehditler savurdu abi. Ve sen de bunu duydun. Hani duymamış olamazsın herhalde değil mi? Evet duydum Ece. O zaman tarafını seç artık. Ailenin yanında olman gerekmez mi? Bize düşmanmışız gibi davranmaktan vazgeç abi. Arzu, düşman ne? Canım benim. Canım benim ne diyorsun? Gel buraya be. Ya sen benim baş tacımsın. Düşman ne demek ya? Canımsın sen benim. Taraf diyor. Ya olur mu öyle şey? Sağ ol. Bu gece burada kalmak pek mantıklı bir fikir değil bence. Bence harika bir fikir. Gonca, Efendim Arda. ne diyeceğim biliyor musun? Evet söyle dinliyorum. Bu sıkıntıların hiçbirini yaşamak zorunda değilsin. Yani arabanın deposu full. Şimdi gaza bassak, İstanbul'a yola çıksak sabah orada oluruz. Sen bir iki gün dinlenirsin. Sonra arkadaşlarımız var, çevrimiz var. Sonra sana yeni, güzel bir iş buluruz. İstanbul'daki hayatımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Hı? Evet. Çok tatlısın. Söylediklerinde çok hoş geliyor kulağa.
Ama benim artık burada ödemem gereken bir bedel var. Yani Gonca, kendini neden sıkıntıya sokuyorsun? Sen niye bir bedel ödeyesin ki? Sen zaten her şeyin en iyisine layıksın. Yapma lütfen. Bak, bu ev çok da bir şey değil. Yani araziler falan. Yani sen gün sonunda çiftçi değilsin. Yıllar boyunca endüstri mühendisi olmak için okudun. Yani neden kendini burada kalmaya, burada yaşamaya zorunlu hissediyorsun anlamıyorum. Söylediklerin çok mantıklı. Biliyorum, haklısın. Ama tek bir şey için mücadele edeceğim. Tek bir şey için kalacağım. Nedir o? Annemle ilgili dertlerini öğrenmeden gitmeyeceğim. Bunu söyledikten sonra üstüne bir şey de diyemiyorum. O kadar haklısın. Evet, haklıyım. İyi geceler. Yardımcı olayım. Sağ ol. İyi geceler. Gonca! Gonca! Seni burada tek başına bırakmam. Arabada yatacağım ben de. Yani bir şey lazım olursa lütfen seslen bana. Hayır canım, olur mu öyle şey? Sen otele gitsene. Hatta İstanbul'a dönsen artık, ha? Olmaz, seni burada tek başına bırakmam. Hem zaten arabada yatarım. Boşuna bu kadar parayı vermedik. Koltukları rahat. Bekleme beni. Bir ömür beklerim ben seni. Eski bir ev. Onu bile alamadın beceriksiz. Yüzüne gözüne bulaştırdın. Şehirli kızın teki. Bir heves gelir sonra da gider diyen ben miydim baba? Kız inat etti gitmedi, ben ne yapayım? İngiliz lordları gibi giyinip kuşanmasını, ata binmesini becerebiliyorsun ama... ...yörük kadını ikna etmeyi bilemiyorsun. Ya baba kusura bakma ama Fatma Ana diye o kadını sen çıkarttın bizim tepemize. Sen hiç konuşma, hiç konuşma. Ece'yi sen niye çağırdın buraya? Gelinim olsun diye değil mi? Ha bak, toprakta didişip duruyorlar. Sen de beceremedin bu işi. Baba kusura bakma ama bu sözleri biz değil, o koruyup kolladığın torununu hak ediyor. Kızımı sana ben emanet ettim. Bütün malımı mülkünü yöneten sensin. Bütün sorumluluk sana ait. Senden sonra da Canan'a. Sıra böyle. Büyükten küçüğe. Ama sıkıştığınız zaman da çocuklarınızı ortaya atamazsınız. Bundan sonra karışmayacaksınız. Gülümser'in miras meselesiyle ben uğraşacağım. Ne gerekiyorsa yaparım. Anlaşıldı mı? Sen öyle diyorsan tabii baba. Anlaşıldı mı Halil? Karışmayacaksın. Bu kız sandığımızdan daha büyük dertler açacak başımıza. Onu çok küçümsüyorsunuz. Benden söylemesi. Bence haklı baba. Neden? Çünkü kendisi için bir şey istemiyor o kız. Annesini dert edinmiş. Gördüm bakışlarında. Hırpaladın sol yanımı,
Adın ne senin? Gül'e ne kadar da benziyorsun. Koku. Kokun bütün hüznümü aldı gitti. Mahzun olma güzel kızım. Yaban gülü o. Bak nasıl da büyümüş bir başına. Kök salmış, hayatta kalmış. Tıpkı senin gibi. Anne. Yaban gülü. Kokun da aynı annemin kokusu gibi. Dedim sana, kışın sonu bahar diye. Bak yaz geldi. Şimdi geniş geniş aç yapraklarını. Bu yaz belki gelir. Ne dersin, gelir mi? Bekler miyiz birlikte? Bekleriz. Aşk yolu biraz sabır yolu. Bir tanecik, cennet kuşu. Aa, bu bizim sırrı değil mi ya? Ah, müstakbel kayınço. Sırrı! Ne haber kayınço? Doktor. Ay aslanım benim. Aslanım benim. Ya güzel insan, ne işin var senin buralarda? Bekliyorum doktor. Kimi? Onu. O kim? Cennet. Hey be kayınço. Kim beklemez ki cenneti? Kim beklemez ki? Ben tam 98 ülke, 8 kıta dolaştım. Bir dakika Sırrı. Senin bahsettiğin cennet yoksa dünyada bir fani mi? Peri kızı mı? 8 senedir bekliyorum be doktor. 8 sene önce elimde gülle geldim. Her sene geçerdi bu yoldan. Bu sene geçmedi. Kaldım öyle. Ben de elimdeki gülü buraya diktim. Şimdi bekliyoruz gülüm de burada. Vay anam. Vay anam vay. Ya sen ne dertli bir aşıkmışsın Sırrı. Sen her gün gelip kızı burada mı bekliyorsun? Ya. Her gün iner çıkarım. Belki gelirdi. Göçer kızı be doktor. Elbet bir gün gelecek. Allah büyüktür. Kimi gezer, tozar, arar,
bulamaz döner en başa. Kimi senin gibi fedakardır. Hiç kıpırdamaz yerinden. Gece gündüz bekler dağda, bayırda, taşta. Ay. Ölmeden önce son bir kez görsem. Yeter. Kardeşim benim ya. Sen cennetliksin. Cennet sana kurban olsun. Doktor. Normalde 300. Ama bana 30. Çok kalender adamsın kayınço. Toprak. Gelebilir miyim? Tabii. Hoş geldin. Sana kahvaltı hazırladım. Hem de kendi ellerimle. Ya ben yemiştim ya. Ellerine sağlık. Bu arada dün olanlar için kusura bakma. Niyetim seni kırmak değildi. Biliyorum. Ben unuttum bile. Lavantalar ne için? Çok güzel kokuyor. Kokusu huzur veriyor. Çok güzel değil mi? Yok kalsın. Bana lavantadan fenalık geliyor. İşi hatırlatıyor da. Tabii. Senin olayın gül sonuçta. Yani ben güllerimle memnunum. Bence insana sonsuz mutluluk veriyorlar. Sanki dün gece pek öyle görünmüyordu. Dün geceden konuşmasak. Ya Toprak bak Canan. Ece, boş ver. Sen anlat mesela. Yani iş güç nasıl gidiyor? Ben hiç seni çalışırken falan görmedim. Yani ofisin var mı? İşlerini nasıl yürütüyorsun? Çalışıyorum tabii ki. Şimdilik online devam ediyorum. Ama önümüzdeki günlerde Isparta ve diğer illerdeki üreticilerle birebir görüşmeler yapacağım. Bu arada aklıma ne geldi? Senin bu gül yağı esansını yurt dışına mı göndersem? Kesin ilgilerini çekecektir. Olabilir. Yani lavanta işi zaten epey vaktimi alıyor. Gül işine hiç vakit kalmıyor. Seni mutlu edecek her şeyi yaparım. Biliyorsun değil mi? Ya çok vakitsiz geldin. Ben de tam çıkmak üzereydim. Yemek için sağ ol. Görüşürüz. Gonca! Arda? Arda buradayım. Ya inanmıyorum sana. Sen bütün gece burada mıydın? Evet, arabada yattım. Şaka yapıyorsun sanmıştım. Yok, yani koltuklar çok düşündüğüm kadar rahat değilmiş. Biraz sırtım tutuldu ama sanırım arabayı değiştirmem lazım. Ha, senin hala aklın babanda. Ya nasıl olmasın? Dün gece yaşananlardan sonra arıyorum. Cevap vermiyor telefonlarıma. Bak,
Sen dün nasıl yalnız kalmak istediysen Tahir amca da yalnız kalmak istemiş olabilir. Normal bu. Ay İstanbul'a mı gitti yoksa? Sanmıyorum. Birazdan merkeze inip otele bakarım. Ben şuradaki benzinliğe gidip bize kahvaltılık bir şeyler alayım. Başka bir şey ister misin? Yok sağ ol Arda. İşte burası.